Ээ бу дьиэ военный билет диэ. Бу хос эһээҕит военный билиэтэ бу. Мин папам сэриигэ сылдьан сэриигэ ыҥырыллан барбыт бу билиэтэ. Бу кини олорор бу. 44 сыллаахха, 1944 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан баран, бу буллаҕына кини мэтээлэ. Бу норуокка этэллэринэн былыргылыы Сталин төбөлөөх мэтээл диэн. Мин хос-хос эһээм Егоров Николай Иванович кини Сталинград сэриитигэр хорсуннук сэриилээбитэ. Кини көмүс уҥуоҕа Волгоградскай область Эртэн бөһүөлэгэр көмөллө сытар. Мионов Тимофей Иванович, мин эһээм таайа, кини айылҕаттан бэриллибит отоһут, Сталинград сэриитин кыттыылааҕа. Мин хос эһээм Куличкин Иннокентий Федорович хараҕынан мөлтөх буолан сэриигэ барбатах. Ол оннугар сэрии ыар кэмнэригэр Энгельс совхозка бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбит. Мин хос эбээм Егорова Татьяна Игнатьевна акушерканан үлэлээбит, сэрии ыар сылларыгар элбэх оҕону төрөппүт. Мин хос эбээм Кировская Матрена Егоровна Аҕа дойду көмүскүүр улуу сэрии ыар кэмнэригэр Төгүрү саппаас ядромугар үлэлээбитэ. История чахчытыгар олоҕуран кэпсээтэххэ 1941 сыллаахха от ыйыгар Америка холбоһуктаах штатыттан самолеты перегоннуур Красноярск-Улькаль салгын трассатын аһан үлэлэтэргэ анал уураах тахсыбыт. Ол курдук 1942 сыл күһүнүттэн 1944 сыл сааһыгар диэри Төҥүлүгэ саппаас ядром үлэлээбитэ. Хос эбээмэхтэринэн маннык күнүстэри-түүннэри үлэлииллэрэ. МТС трактористара күөл муоһун хотуоптууллара, хаарын күрдьэллэрэ. Кыанар эр дьон барыта сэриигэ баран, саппаас ядро үлэтин хаччыйыыта эдэркээн 18 сүүрбэ саастаах кыргыттарга үктэриллибитэ. Олор истэригэр мин хос эбээм Кировская Матрена Егоровна баар. Буола Калашников автоматтаахтар көрдүк тураллар бу. Сөп. Эһээ бу тутан турар Калашниковы. Бу алтата сытар Калашников. 1904 сыллааҕы төрүөх бу хаартыскаҕа кини кэргэнинэн олорор көстөр. Кини холкуостар аан маҥнай тэриллэллэригэр Чкалов диэн холкуоска холкуос председателинэн үлэлээбитэ. Ол кэнниттэн 1904 сыллаахха армияҕа ыҥырыллыбыта. Онно баран аҕам Монголия сиригэр командирга ат көрөөччүнэн үлэлээбитэ. Бу Терентий Дмитриевич Климентов диэн эн хос эһээ. Ити бу кини убайа Ньукулай Дмитриевич, убайа Прокопий Дмитриевич уонна быраата Константин Дмитриевич. Бу төрдүөн Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ бараннар кинилэр дойдуларыгар төннүбэтэхтэрэ. Кыргыһыы хонуутугар охтубуттара. Мин хос эһэм Аҕа дойду улуу сэриитин бэтэрээнэ Григорьев Петр Иванович уонна хос эбээм Григорьева Григорьева Светлана Петровна анаан сырдык кириэстэригэр анаан Бу кинигэни таһаарбыппыт. Бу кинигэҕэ Я своими руками сделала значки к сем... из пластилина к 75-летию Великой Отечественной войны. Свои творения хочу подарить ветеранам и, и, и поблагодарить их за эту мирную жизнь. Мин бу хаачыкалары көрөммүн элбэҕи биллим, баһыыба. Ээ, арба, Кыайыы күнүгэр аналлаах Георгиевскай лиэнтэ оҥорбутум. Параакка бараргар иилинэн бараар. Ээ, наһаа үчүгэй оҥорбуккун дии, баһыыба. Маннык дуо? Сөп аһаа. Сэрии буолбатын, хаан тохтубатын, туругур, эйэ, эйэ, эйэ. Мин Михаил Варвара Павловна диэммин, Хаҥалас оройуонун Арыылаах төрөөбүтүм. Тыыл уонна сэрии ветераннарын бука барыгытын ис сүрэхпиттэн Эҕэрдэлиибин, чиэс да бары доруобай буолун, бу үлүгэр үчүгэй олоххо кэлэн бараҥҥыт уһунтан уһун сылларга оҕолоргут, сиэттэргит, хос сиэттэргит ортотугар үөрэ-көтө олороргутугар баҕарабын. Нельзя забыть весенний этот день. Победа, победа, ликующих на улицах людей. Победа, победа! Мы все прошли через пламя и дым погибшим слава и слава живым. Победа, победа! Мы верили, мы знали, победим.